Phaidi hwnkhe chwng tini haino hai Bible porimung khwnalainai. Lobmung 67, verse 1 to 7. Kaitor chwngno khairokjadi, hamari rwjadi, tei nini mwkhangno chini thani chwng rwjadi. Omo twi khe nini lama ha-o sijak thung, tei nini bebak dopharok nini mwthangmano si thung. O Kaitor, bororok nono lob thung, bebak bororok nono lob thung. Dopharok bwkha srang thung tei tongthogwi rwchap thung, tamni hwn ba nwng se ha sakani bororokno baksa khe buj thumo. O Kaitor, bororok nono lob thung, bebak bororok nono lob thung. O ha kwbangma khe bwthai thai kha. Kaitor chini Kaitor, chwngno hamari rw kha. Kaitor chwngno choyaui hamari rw thung. Hani yaphang buchuk bono kiriui borom khlai thung. Amen.